Kadokave anta dei ha. Pini arni kangsam kardom. Non neli arjap lapen kedo ke nahok ta kali. Jo haludi abagan. Jo ho la neli nang. Oke. Neli haludi bagan. Bagan huta bang alam bo abiri. Tharmit abiri. Jo alam bang ke oleng alam pen joike ke tharmit abiri lo. Neli aphrang phrang mathatha dak ilitum West Karbi Anglong ke tharmit meme pu. Seta mepik jo. Neli lom sapso e chomchom ke. On e oke e thekthe chirikep si do neli e ta jo. He mepik jo. Jo lanta. Choklemkle te cholongledetji apote ho. Pen arnam alam ta pudetlo. Keklemkle abang. Mate kam keklem aning kehanghe abang ke pachochedet nang pusi arnam alam ta kipu. Lapen along adim puthulo Solomon asarlamthe along abang ke. Nang kam klemvoinon, lapen nang kechoji aphan doji. Si ilitum kam ta klem nangji. Lapen ke kechoji aphan doji. Neli siksakpik, poisa kave, tangka kave, kadure kasiksak dun thepik, bangso pirthe along dun. Sitame, jo pining abang ke, tharmit si kacho-elo, la chojor long bon pu jo la ta lalo. Mepik, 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 mepik don atum tharmit tiki not nanglitum ta ale do la. Lapen chonam jokloji, mena kecho aphan ta. Duk koinon, non ke kekoi adim ta do-olo. Nahok ta available lo la ta kekoi adim ta. Non abang ke jo bagan ke. Kreng si kebipo maning abang ke laso tharmit phurpo. Uppo lapen pakrengpo, akrengsi motor pen ponsi jordampo. Ante lake tangka le tangka, tangka le tangka lo. Neli la YouTube along pen kelong long ke anlong o-e ke. Sitame mo la neli tharmit jor te halaso poisa si kelong ke. Si neli matha le. Khu. Tharmit ke tharmit lo. Hui. Jo, jo, jo. Tharmit mepik, tharmit mepik jo komarli don atum jo. Oh, oh la neli nung ke tharmit le tharmit le ti ma. Lapuson ya keklem aning arong ya klem pame dam pame le. Kaita pangram longle. Pap clear, clear. Si ning abang ke thek ding nam han choningriji pu. Ning hanglo. Non pen labangso neli Facebook page pen si choningri ning hanglo. Neli avarsai le do pu asonte. Neli tharmit si ke-e verji. Si kethek ding atum ta nangcherapdun asonte neli ning arongpikji. Ning chingsampikji, neli inut kedo keboi dak kesung. Ya abang pu aphan or nangpidun asonte. Arnam ahirjume la-an suse doji mati abang pu sitame. Avedet kesiksak open ajo, e thekthedetlo, klem thekthedetlo. Ya. Chinthur avarsai, nelitum pen tovar keme nangpaklang tha. Jat ta kali lake tharmit le te tharmit, tharmit le tharmit. Ju, ju. Oi, komarli, neli arje sang paklang ra chokji. Lo. Si, tharmit katiki ke joipik. Joi-o. Lapen keklem abang adang pethedung nangji non neli chini-olo. Neli ke komat lang asat kelang lang me ma hingno ma. Alongle chemada ma, chemadade ma pu. Tame non ke alongle ta mepik. La ilitum West Karbi Anglong nihang, ai nijang Karbi Anglong ta tharmit meji. Motamuti pupu abang ke pupu jong he sitame la akreng le pini ala S gari hum bak an le chojor long anta. Ningkan si kechoji aphan idor phluji. Si klemlote longji. Jongsi neli ta sapso asat langlo. Ning kemat ne, ning keme abangphu jongsi nangcherapdun abang do pulote. Ongdung mate themuchot keklemji aphan neli kemang dam abang ke dolo. Jo, si klem nangji, don atum klemkle te cholongle la kave kaita chimen arat apar te. La kam klem arat noi, sai tiki arat noi, tharmit e noi, kove e noi, bonghom e noi, lapen ke parok jangphong e noi. Dak si ilitum, kopulo ma, bujar paman nangpo, kithi paman nangpo ilitum ahem along. Bang nangkenangji ason dak nangnampo, ke bithi ta do pulote bithi ta bang nangnampo. Poisa kedeng, kedeng. Kove ta do pulote kove ta bang nangnampo. Hanso tharmit kadokave le do pulote lata bang nangnampo. Anke ilitum ke kithi kepinchonglo. Lasi atomo do neli arnisi bak thanji laso atomo. Ni, hem along nang. Hem along nang hithi pinchong pusi pu pu ni ram ni. Sonsi neli ta panchonglo jo ho. Jo ho tharmit thu ke tharmit lo. Mepik, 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 mepik. Ya, nanglitum ta tiki noi. Joipik apot tharmit katiki ke. Lake joike pensi ilitum poisa longlokpo. Tangka ta longpo. Anke ilitum kenangji akemang ason ta motor phlup phlup ta chenam longpo, scooty ta chenam longpo, hem ating ta chenam longpo. Non neli ke avedetlo, aphrang pen lahai chinidet, klemkledet, damdedet apu mek jang ra do ra ma. Non ke chomo avedetlo non apor ke. Si pining pensi mek kephrang dun lang neli ke. Pining pensi kove kacho-edun, tharmit kacho-edun, bang kecho selet apor si. Bang apoisa kebui abui abui lo neli ke. Non si ne mek kephrang dun lang. Choro lo, don atum kadokave la neli Facebook page kelang atum aphan tame phong kaprek chetong thu nang, dome thakme, kardom, neli Sonju Teron asangho pen nanglitum aphan kardom pijolo. Dei ha, kardom, kurvangthu. Dome thakme ho nanglitum ta.